good morning. Hello, hello. Hello, hello, good morning. I will just want to show you my place, my fruits. This is maba naman kasi eh. Pupunja friends ah. 릴리가 심었어. pupunja. 저기 과일. I want to show you. I am so happy because me and my husband planted that very, very delicious apple. Nasaan yung nyawi ko? Nyawi야! 우리 nyawi가 있어. 이거는 자두. Ano ba yung peach sa Korean? Peach 너무 많아 여기. 다 뭐 먹어? 자두, peach. Ano ba yung peach ha? 몰라. peach 뭐지? pear nun, 배. persimmon 이거야. Persimmon is cam. Peach is. I'm so happy friends in this place. This is what I see. 나 소파 앉아 있어. 이거 봤어. 새가 많이 있어 여기는. 릴리가 키워서 새. 그래서 소파 앉아 있어. 이거 봤어. 너무 이쁜 산에. 근데 이거 하우스 네가 봤어. 하우스 안 심었으면 저기서 봤어. 네 고양이 야위야. 야위야. 따뜻하게 야위야. 이쁘다. 야위야. 밥 먹어. 어머 이 야위 거. 우리 야위 많이 있어. 하나 둘 셋 한 5명? 릴리가 키웠어. 야위야. 너무 행복해요. 야위 봤어. 아침에 밥 먹었어. 야위야 뭐 먹었어? 우리 큰 아들 스파게티 만들었어. 요리했어 혼자. 대박 우리 아들 그지? 스파게티. 오마이 스파게티 어제 저기 다 야위야 밥 먹었어? 귀여워. 야위야. Si Apa nag-send ng photo. Teka lang. Mag-picture tayo. I-send natin kay Apa. Nakita ko nag-flash eh. Picture tayo. 너무 행복해 friends. 그 산에 위에 이거 하우스 없으면 진짜 잘 보여다. 이거 진짜 너무 사랑해. 감. 릴리감 심어서 여기다. 너무 사랑해. 너무 사랑해. 너무 행복해. 몰라. 너무 행복해. 그 옛날에 나 여기 앉아 있는데 진짜 산에 잘 보이는데 너무 기분이 좋아. 이거 아웃하면 좋겠어. 이거 하우스. Gusto kong magpatayo ng bahay dito friends. 3 bahay. Sibi, 만들어야 돼. 3개. 어디 갔어? 야위야. 사진 찍어야 돼. kalat naman dun eh. Kumakain siya eh. 야위야. 밥 먹었어? 야위야. Ang 귀여워. Anak ng tinapa ka, Jose. 야위야. Kalat lang no. Never mind the kalatski ah. Kasi farmhouse nila yan. Lagay ng mga kigi. Yan kigi. Pang tudling yan. Tapos may kigi pa doon no. Yan yun naman pang biyak ng lupa. Tapos yung mga mga kamuti, kukuma. Ay. 나 10명 넘어 있어. 꼬마가 줬어. 친구들. 열 포대. 열 포대. 엄청 꼬마 너무 많아. 아유, 다 못 먹어 혼자.
Yeah. This is my come. 릴리. 릴리 깜이야. 너무 예쁘다. 사랑해. 근데 두 개 있는데 하나씩 해야 되는데. 근데 따로따로 하면 죽을 때 죽으라고 아빠가 말했어. 그래서 같이 있어 심어서. 나 손자 있으면 감가. 손자 있어. 릴리. This is cherry. 아빠가 심었어 이거. 이거는 뭐야 이거? 몰라 자두 ata ito eh. 이거 할머니가 심었어 이거. 할머니랑 아빠. 이거 맛이 이게 어떻게 먹을 거야 이거? 먹을 수 있나? 이거. 나는 3개만 심었어 3개. 저기. 바이바이. 릴리비도 살 거야. 살룻. 바이바이 릴리. 바이바이. 사랑해. I love you. I love you too. Kinig kayo. Basta nang enjoy talaga ako. Igo sun namoy지? 나는 이 나무 몰라. 여기 또 나무 있어. 우리 집에는 이거 릴리 심었어. 소나무가 좋아. 3개만 있어 조금해. 베이비. lit ka na 릴리. 이거 많이 심었어 릴리. 바이바이 릴리. 우리 집에 카메라 하면 안 된대 아빠가. 안 돼. 혼나. This is my place. 너무 이쁘다 그지? 바이바이. 사랑해.